Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ze Zoom meeting or video zibá record goijjílam, yían mazé bana añár awaz gán uiththé, tuáñrar gín no uçé. Toi añí ekkána gorí recap dito saidde, tuáñrar kiyólla video ibá miss ói giyé añáttu, añí next time añí beci care gorim incállah. Awaz no uçónor duara añára video ibá giya gorí no farir. Toi eçé añára aijja OSI layer bar mazé sailam, mane data layer ki, application layer ki, ín hoilam. Bade bits or uore ekkána gorí hotá hoilam añára. Bits yani añára ki hoilam buli hoile, bits or mazé añára endilla ekkán jinis sailam. Toi añára aijja dase añára ki goijjí, añára aijja class or delegate CR hon óibo de yíanoré añára fésla gorí félai. Toi R likkí ya, hone? I likkí, T likkí. Ibá uggúa character né, ibá uggúa character né, ibá uggúa character. Endilla no ni? Toi añáre zodi tuáñra mazottí reply no goille, añí tarim de disconnect ói giyói tuáñra. Character uggúa uggúa sira sira. Toi uggúa character ibáye ya, uggúa R e, ibáye zaga loibo de 1 byte. Hodún loibo de? 1 byte. 1 byte or mazé hoówa bit táke? Añctúa bit táke. Endilla ya. Endilla ya. Óiye né? Ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, añctó. Añctór mazé R zibá asé ya, R. Íbar value añáre hone hoibo? Binary value hone hoibo añáre hoó se toratori? 0 accíl foila, 1 accíl, bade 00, 1, last or mazé 10 to, óine? 10, ibá 0, 1, endilla óiye diya. Tuáñrattú etolla fusár ki, añáttu eçé bicí muckil ór giya manage goríte. Óine? 0, 1, 0, 1, ibá 1 a. Bade areggúa 0, areggúa 0, bade ahérottú endilla. Tóile ibá óilde binary hár, R or binary. Óiye né? Yala I, I or binary añáre tuaiyóre nelai do. Añáre value hoó toratori. Añí óto dóin dila añctúa box banai, kiyólla uggúa byte ho bit or borabor de? Añctó bit, ó, ó. 1 byte equal to 8 bits. Óine, yián zindigir mazé matát ebbe non elefan matár mazé bóri lógoi tuáñra. Uggúa byte añctó bit or borabor, yad raikkó. Sóiya, R e uggúa byte loiye diya. R ore represent goríbolla binary value ín beggún añctó bit or mazé dháilli de añára. Eçé añctúa bit a, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, háñttuwa, añctúa. Endilla eçé uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, háñttuwa, añctúa. Óine? Tóile añí I ore tuaiyum, I ótiya. I or nombor óiye de 73. Óine? Yar añár I or value lekíyum añí eçé. I or value. Foila 0, 1 00, 1 00, ahérottú 1. Endilla T. T ore yó malum gorí ore hoó se añáre. Tóile deikkó né yala, ín tuáñra lekí lo. Óine yián yala, yián tuáñrar muntí añí nela dahái, R or value, ar ibá kiyór value accíl de? Ibár value óilde I. Óine R, I, T. Añí tinnúa value nelai de tuáñrar muntí lekí loi añí. R, I, T lekíle R olla ki binary aibó de, Ar I lla ki binary aibó de, ibá T lla ki binary aibó de, yián sailam. Toi uggúa byte equal óde 8 bit or, etolla hár uggúa byte 8 bit or uore. Eçé hár uggúa byte, yáni 1 byte or data iín, ar uggúa, R e reserve goríbo de uggúa byte. Tóile 1 byte or mazé 8 bit, eçé yó 8 bit, eçé yó 8 bit. Toi añára iín sailam, baade ekkán typical network tase hondilla táke de, yián sailam, yáni añárattú client PC táke, server PC táke, router táke, switch táke. Tóile client PC beggún switch loi connect ó, server switch loi connect ó, even switch router loi connect ó. Lekin router internet loi connect ó. Tóile internet loi connect óile, tóile añára dase private network ibáttú public network or mazé zai fari, with the help of router, okay? Toi yián añára sailam. Toi yar baade añára ki sai buli hoile, añára uggúa example or tor pe, yáni example goríyore añára uggúa server sailam endilla. Añí uggúa Facebook or uggúa zendilla server táke, endilla Robook hoiyóre server uggúa añí banai de eçé. Ibáre añí amtente access ó goijjí. Te eçé sai faribá tuáñra, yián mazé añí zodi noiya tab or mazé zaiyóre, ibáre endilla kúlile, añára dase endilla uggúa internet or dóilla uggúa site local añárar eçé ai zagói. Local server uggúa endilla añára page ore access gorí fari. Iín añára detail or mazé saiyum, iín overview beggún. Mane, tóile Robook or bútore añára goillílam, endilla gorí login hoiyóre, for example, añár user ID agent, password. Tóile añára data eçé kengóri save óde yián sailam de, echo or uggúa command test goijjílam añára. For example, añí RIT hoiyóre endilla gorí zodi añí enter goille ibáye sirif ki goríbo buli hoile, ibáye bana echo yáni print gor, RIT re print gorí diye. Mane, tóile yiánore añí ar motto zodi same command call goríyore ar motto añí uggúa greater than sign lagaiyore añí zodi file or uggúa nam di, for example, endilla uggúa nam dile, e mottor mazé command ibáye ki goijjé buli hoile, echo goijjé, print goijjé, lekin screen or mazé no gore endilla gorí. Ibáye file or bútore print gorí félaiye, yáni file or bútore data save gorí félaiye. Tóile file ibá asé ne nai yián saile, list loi añára ls command loire, ls command or mazé añárar uggúa file dahaiye, ótiya. Tóile yala añára uggúa file ibáre añára content kengóri saiyum, ibár bútore ki asé buli hoile cat name.txt. Endilla gorí saile añára maille mottor añára ibár bútore content, file ibár bútore content RIT hoiyóre uggúa word dase ibár bútore save asé buli hoór. Tóile RIT zendilla añára eçé, giyar mazé añára, giyar mazé hoiye R e dase binary ibá daha, I er binary ibá, T r binary ibá. Toi binary form iín saito mone hoile añára kengóri sai farim buli hoile, añára yiánore type gorim de XXD dash binary ar file or nam. Okay? Endilla gorí maille mottor añárare endilla binary value ókkol iín ibá R lekké de yián mazé, ibá I lekké de, ibá T lekké de. Tóile añárar computer e data re kengóri sai fare buli hoile añí tuáñrare same time dase, ibá añí ibáre ki gorim buli hoile ibáre ekkán namaiyore yián mazé añí tuáñrare dahai farim. Ibá Discord, ibá botti anni de, ibá Discord or window, ibá system or window ya. Ibá system or window, ibá Discord. Discord or mazé añára manually lekkilam de soya, 0100 100010. Ibá añára find out giyé, te same value ibá ya. Te ibá R ore represent gore, ibá dase 0100 101, 0100 101. Mane te bade T óiye de 01010, ahérottú 100. 01010, ahérottú 100. Te añára buzí faijjí buli acá gorí, keéngoríyore dase computer e data re binary form or mazé computer or mazé save gorí de yián añára aijja buzí faijjí buli acá gorí, beggúne buzí faijjí. Ar tuáñrattú honó sual juab tákile añí Discord or mazé command tuli di, inore keéngorí test goré de, lekin tuáñra etta test gorí no faribá, kiyólla tuáñrattú Linux nái ehón. Añára next class or mazé Windows or mazé tákiyore binary keéngoríyore search goré de yián añára saiyum, yáni binary form, uggúa file or mazé data keéngorí save táke de, ar ibá binary form ot keéngorí táke de yían añára Windows ot try gorí saiyum, incállah. Aijja topic ibár mazé tuáñra ki ki hoót faiyó buli hoilé, byte ki, bit ki, mane ASCII table asé, ar OSI layer, application layer ki, physics layer ki, mane hínor babote añára foijjí. Next time añára IP address edde ar oinno aró bout kessú saiyum, incállah. Tóile buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.